Apa itu? Siapa itu yang kayak gitu? Kami akan cocok tadi. Emang kakak Guma denger di mana? Cilabin. Oh, di mobil. Waktu di mobil. Kok dia nggak denger sih? Kuma dengernya gimana Mami Hasan? Oh gitu, pas tidur kayak gitu, iya. Kuma denger di mana sih? Kuma denger di mana? Duduknya. Kuma di mobil. Oh, itu Mami Hasan pas tidur ya. Gimana tidurnya gimana? Ekspresif banget. Masya Allah, la quwata illa billah. Perhatian banget ya kakakku mas sama Ami Hasan ya. Sampai inget tidurnya juga. Dadah.